Nyang teurakhir Al-Quran nyoe bunoe na rubu' munakahat. Munakahat yaitu nikah, kawin, taleuek, cre, pasah dan sebagainya. Dan na syarat-syarat inan nyang jeuet keu wali nikah dan sebagainya. Ya. Nyoe malam nyoe geutanyoe menyangkut dengan hukum munakahat nyoe. Ya kan? Menyangkut dengan meukawin. Karena peuneue tu ureueng poto lôn ipoto kon droen. Lôn eu poto. Ha, ka. Ka jeuet, ka jeuet. Ha, enteuk neupoto lôn. Mang gadoh eu teu droeneuh. Jiundang lôn ya eu droeneuh. Nya, watèe jiundang lôn, teu eu ka teu tukang poto mai lôn ho ku eu. Malèe lôn lôn bak dang nyoe, ku peuleumé-mé ku awak. Aci deungoe lom, menyangkut dengan hukum meukawin nikah. Keupeue geupeugah hukum nikah lé Allah Taala? Ya kan? Hukum nikah nyoe, meunyoe ta-eu hikmah, bèk tatanyong keupeue pih, ya kan? Bak Allah Taala, sabab Allah peue nyang geupeugah nyoe mandum na hikmah. Dan meunyoe tatanyong keupeue, meunyoe bahasa tanyoe tanyong keupeue geupeugah nyan, bahasa dalam meunyoe tatanyong bak Allah keupeue geupeugah nyan, nyan meunyoe kheun tanyoe kureueng aja ureueng tanyoe. Ha, kureueng aja. Pakon? Sebab Allah Taala hana tanyong keupeue, Allah geupeugah mandum na hikmah. Aci neueu hikmah oleh Allah Taala. Allah geupeugah nyan abèe nyang taduek nyan, iyup punggong tanyoe abèe nyang halôh nyan na hikmah. Teuma tanyoe gohlom tateupeue hikmah. Meusti Allah geupeugah binatang, geupeugah jamok. Ya kan? Peue hikmah na jamok? Gara-gara na jamok nyang peurtama kaya ureueng cukup ramé ngawab jamok. Jamok ék ipeukaya ureueng. Geutôi lé ureueng, ék ipeukaya ureueng lé jamok. Ha, awak peugöt pabrik jamok, pabrik ubat jamok, ya. Nyang peugöt ubat jamok, nyang peugöt Baygon, meugadoh jamok. Kaya awak nyan kon ngawab na jamok. Ipeugöt pabrik ubat gara-gara na jamok. Meusti dikeudeh hana jamok, keupeue pabrik nyan, teuma? Nyan hikmah kaya ureueng. Ka. Tapi hikmah nyang laén, gara-gara na jamok, tanyoe ikab-kab lé jamok, meunyoe dari segi kesehatan dokto dipeugah meunyoe ikab jamok ka peunyakét chikungunya ureueng nyan, kana? Na tong deungoe? Nyang tanyong bak ureueng bidang bak dokto, iteupeue. Chikungunya, chikungunya nyan demam ureueng lagèe meunan, su'um atau gara-gara ikab jamok. Nyan pih tamikir kon jih. Itanyoe sabe-sabe ikab jamok, hana ka chikungunya. Meunyoe gara-gara ikab lé jamok, dak meudeh, asai ikab lé jamok, mandum chikungunya, tapi ka. Tapeuriksa lam gampông nyoe, mandum ikab lé jamok lé ureueng. Nyang na keunong peunyakét nyan tok sidroe. Ipeugah di dokto, gara-gara digigit nyamok. Ayah geutanyoe bak neuheun malam geuék. Geujaga drien lam lampôh drien, rangkang nyang geuduek geupreh. Ikab jamok jrajah, hana ka chikungunya. Ureueng éh bak neuheun malam, tiep-tiep malam bak neuheun, meuthon-thon bak neuheun. Aléh peue-peue kab nyan, kon meujamok kab nyan, trok bak kurungkong jeumeung kab meumeuruwa na ikab, hana ka chikungunya geuh. Ya kan? Ya, deh. Tapi kon hikmah geupeugah lé Allah. Gara-gara na jamok geupeugah lé Allah Taala, geutanyoe ka meusaneut bak taéh. Ka meusaneut. Jinoe keupeue tapeugah rumoh raya that? Tapeugah rumoh beuton beugöt keupeue? Tapeugah kama beulagak, i watèe nyan taboh jaréng jamok, tabloe kaso, keupeue? Nak meusaneut bak taéh. Jadi watèe malam, aneuk miet hana meuteuseu. Teukeudi éh luwa tapeugah, "Hai, hai, peugah laju, peue nyang ka éh lam jamok? Tamong u dalam." Ka meusaneut bak éh. Adak meuhan nyoe hana jamok, inan jeuet teungeut, ipané tayue beudah lom. Jeuet nan ta-eu tan aneuk miet malam teungeut, ideh bak palang mon teungeut. Abéh deh pageue ideh tiek-tiek aneuk miet. Na peue tapeusapa aneuk miet malam? Ya kan? Di ayah bak geuduek i luwa, inan i luwa geuaduk, geuapéng rukok sibak, inan jeuet teungeut meugrong-grong ateueh kurusi. Di ma teungoh geumanyum inan lam tika, meutuhôi lam tika. Hana beudah-beudah aju. Beungoh beudah. Pakon tabeudah, pakon taéh beumeusapat? Karena na jamok. Nam deh, aneuk muda malam-malam, nyang main bola malam, main futsal malam. Main keuroi, peudeh lampu-lampu. Ada nyang malam, woe lam lapangan bola. Tengok muka tajak, teutiek-tiek lam lapangan nyan. Hana kawoe goh, mangat taéh nyoe hana jamok. Wah, gara-gara na jamok nyang hikmah, ka taéh göt, meusaneut, meusaneut tanyoe, nyang hikmah. Allah Taala geupeugah binatang, geupeugah lam raya that-that, geupeugah lam ubeut that-that lam donya nyoe, na nyang raya that-that, geupeugah binatang, hai Tuhan. Na nyang ubeut that-that, tapi mandum na hikmah. Geupeugah lam raya that-that lé Allah, geupeugah meusi binatang nyang raya, tanyoe gajah lé tapeugah. Bèk tapeugah dinosaurus, hantom ta-eu lom. Bak TV ta-eu dinosaurus kan? Ha, dinosaurus Biraya. Itu nyoe dinosaurus jareueng hantom taeu, itu nyan bak TV hana tu'oh lom. Nyang sering taeu nyoe Dina Mariana. Ha, nyan nyang asli taeu kan. Ha, meunyoe meunan ci neu. Geupeugah lé Allah gajah lé, ci neu gajah. Ubé raya buet tuan. Dan meunyoe peue nyang na bak gajah nyan raya-raya mandum. Geupeugah ôn punyueng gajah, ubé tika duek raya. Geupeugah aneuk mata gajah, ubé sente raya. Babah gajah, ubé tima raya. Idong gajah, ubé sapai tanyoe raya nyan dong. Geupeugah gaki gajah, ubé bak pineung siblah-blah. Geupeugöt badan gajah, geupeugöt lambung gajah dalam ubé kulkas lhèe pintoe. Lambung, peugöt jantong ubé dispenser. Geupeugöt até ubé yongma. Geupeugöt urat ubé aneuk jaroe tanyoe raya. Meunyoe meunan ata raya-raya geupeugöt. Meunyoe bak ureuëng meuiman, meunoe cara kalon. Meunyoe bak ureuëng nyang hana meuiman, tu cara laén cara kalon. Di ureuëng nyang hana meuiman, nyang meusti ureuëng kafé, meunoe cara kalon. Allah Taala geupeugöt gajah cukup le hikmah. Bak gajah, kheun ureuëng kafé, eh? Jadi fungsi gajah, awaknyan fungsi kheun, itu nyoe hikmah takheun. Fungsi gajah uroe nyoe karena jih raya, jeuet tayue ba nyang raya-raya bak jih. Tayue tarek kayèe lam raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue tarek bak gajah. Nyan, tapi watèe geupeugöt lé Allah Taala nyang halôh that-that, meusti geupeugöt lé Allah Taala bèk lé tapeugah sidom. Bèk tapeugah leubeng geupeugöt. Nyan leubeng. Leubeng, ubé na leubeng. Leubeng payah taeu ngon kaca mikroskop. Nan tu'oh mikroskop? Kaca pembesar nyang kon nyang kuku anoe jih, jih seukrop. Bèk jih seukrop. Ha kan? Ha, leubeng halôh that-that geupeugah lé Allah. Ipeugah lé kafé, nyan leubeng nyan keupeue, keupeue Tuhan. Di leubeng bèk an tanyoe tarek moto rot lam lueng, aneuk manok rot lam lueng hai tarek leubeng. Tapi gajah dumpeue ék tarek, maka le that hikmah gajah. Nyan kheun kafé. Nyang meunan rayeuk that fungsi gajah, leubeng hana fungsi. Tapi tanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Kon ngon kacamata nyang na bak mata nyoe takalon, tapi tanyoe dua boh kacamata geupeugah lé Allah. Nyang ladôm kan? Le talhat bak mata saboh nyang lakèe meu'ah. Nyang lhat kacamata inoe bak mata saboh, tapi na mata nyang paleng halôh tanyoe, itulah mata hati. Nyan, ngon mata hati tanyoe, watèe taeu ngon mata hati meunoe takheun. Geupeugöt gajah lé Allah hana aneh. Pakon ata raya-raya mangat peugöt. Lagèe haba bunoe, geupeugöt ulèe ubé tong Indomie, aneuk mata ubé sente dua batri, jantong raya. Meunyoe ata raya-raya kon mudah peugöt. Tapi cit leubeng geupeugöt Tuhan. Bak leubeng nyan peue nyang na bak gajah, peue nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Di geutanyoe na mata, leubeng na mata peue hana? Na. Di leubeng na idong, di leubeng na babah, di leubeng na babah, na punggong, na jantong, na até, bak leubeng na ginjal. I manoe lam cukôp le-le aneuk leubeng. I tanyoe kadang lam gampông Padang Kling, badan ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan. Teuta ma ubé raya geutrön lam moto yah ubé raya, aneuk miet meusaboh aneuk. Padum thon meukawen? 18 thon ka meusaboh aneuk. Untông na ikeu lé leubeng, lheueh geulong bang. Adak meusangkira jeuet peugah haba ngon leubeng, tiep uroe SMS leubeng, kiban lagoe hana sang. Kamoe ka meutamah lom, geuthat jai ka hana kutuho aneuk miet dong, hai kira lé keu leubeng. Inan tagoe nyan meusaboh, ka 18 thon hana aneuk miet meusaboh. Tatuka peurumoh geude dua deh. Nyan. Tapi ci neu leubeng geupeugah lé Allah. Watèe taeu leubeng na mata, na jantong, na até, na ginjal, na kiban cara geupeugöt lé Allah Taala. Na mandum bak leubeng nyan. Alèh nyan leubeng nyan udép i manoe lom. I tanyoe meutaeu hana gèt paih Allah geupeugöt. Kiban cara geupeugöt? Meusti tanyoe peugah lagèe lawét nyoe peugöt iboh baterai, pai dua baterai leubeng. Ubé na baterai leubeng, nyang ubé na leubeng. He? Meusti udép jih ngon minyeuk, nyang peue minyeuk taboh keu leubeng ngon jak-jak. Bukan tacok leubeng-leubeng tapicet taboh minyeuk keu geutanyoe. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, meutamah iman. Oh, masya Allah. Luar biasa Allah Taala, hayeue that Allah. Ya, meutamah iman geutanyoe. Nyan, kalon. Maka hikmah. Meunyoe meunan hikmah meukawen, meukawen. Bak geutanyoe na nafsu peugah lé Allah. Untuk talampiaskan nafsu nyan, supaya bék tameuzina, geupeugét teuk meukawen lé Allah. Gara-gara talampiaskan nafsu nyang na bak geutanyoe, watée ka tameukawen, lahé aneuëk, aneuëk nyoe rayeuk that hikmah. Nyang peurtama, ngon wab lahé aneuëk-aneuëk bak ureuëng meuiman, Nabi Muhammad singoh di akhirat bangga geuh ngon ramé umat. Jadi, Nabi Muhammad bangga geuh nyoe umat lôn, geuh that. Sampai bak saboh watée, watée geupeugah lé Allah lagée nyan bak Nabi Musa, Nabi Musa sampai geukheun bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, neupeugét lôn keudeh keu umat Muhammad." Nabi Musa geulakée beujeuet keu umat Muhammad, nyan dub leubeh umat Muhammad, nyoe tapeugah ceurita panyang deh. Nyan keulebihan, maka umat Nabi Muhammad. Nyan ngon le umat Nabi Muhammad. Ahli nyan ngon wab lahé aneuëk menjadi anak nyang saleh. Anak nyang saleh nyoe keu ibadat nyoe, sebab nyoe ibadat niet. Ibadat niet nyoe. Sebab umu paneuk. Kiban ibadat beuleu umu paneuk. Umat Nabi jameun-jameun geupeugah lé Allah Taala umu na nyang 1000 thon, na nyang 800 thon. Itanyoe meunyoe taeu jangankan umu tanyoe, umu Nabi tanyoe pih 63 thon. Nabi Muhammad 63 thon umu. Geutanyoe umat nyoe geupeugah lom lé Allah na diskon. Le meusti dikeudi lagée nyan na diskon meunyoe kamoe agam nyoe. Umu 15 thon barô umu balek. Berarti 15 thon nyan mulai phon lahé bak ma teuh sampai 15 thon, jeuet cungkai-cungkai balek nyoe uroe teuh buet. Hana buet uroe cungkai-cungkai balek salah. Ha, keuneuk peugah kan? Ha, keuneuk ban umu 15 thon barô geukira. Itu jadi umu dia 20 thon, ban maté 5 thon sagai barô wajéb seumayang. Di umu 20, maté. 5 thon barô wajéb seumayang. Teuma ngon 5 thon seumayang, tateumeung syeuruga. Meuhayum syeuruga. Galom meujampu ngon desya lom itu. Ya kan? Tapi maka geupeugah lé Allah Taala hikmah geutanyoe nyoe, gara-gara na aneuëk nyang saleh sampai jiteubiet hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila maté aneuëk Adam, putôh amalan. Amalan soe nyang putôh? Amalan ureuëng maté nyan. Nyoe bék salah boh makna. Ladôm na ureuëng bunoe geupeugah kan, nyoe kan ladôm nyoe lakée meu'ah. Na nyang golongan laén nyang di luwa geutanyoe, nyang mazhab di luwa geutanyoe bunoe geupeugah, meunyoe ka maté putôh amalan. Amalan tanyoe-tanyoe hana lé fungsi keu gobnyan. Padahai kon, nyang putôh amalan, amalan si manyét. Si manyét nyan hana amalan sapeue lé jih. Jih ban ka maté hana wajéb lé seumayang. Bék manyét-manyét seumayang. Bék meusti teukeudi maté paih teugalam leuhô, dudoe ka ibang leuhô, cok manyét-manyét bang meuseujid kheun nak manyét, nyan seumayang, seumayang, seumayang. Hana peue tayue lé seumayang. Bak manyét hana lé wajéb puasa. Bak manyét hana wajéb lé seumayang, bak manyét hana wajéb lé boh jakeuet, bak manyét hana payah jak lé haji, bak manyét hana payah lé tom aurat, nyan dumpeue beubaih. Ya, meunyoe peureulée beubaih dumpeue geutanyoe, nyang keu beujeuet ju keu manyét. Ya kan? Ha. Putôh amalan gobnyan. Adapun amalan gob keu gobnyan hana putôh. Maka geutanyoe jeuet tasamadiah, takirém pahala keu gobnyan. Keu tanda meunoe. Na tom neudeungoe ureuëng jak bak kubu sunat bi saleuem? Nah, saleuem nyan peue ta? Doa nyan. Ban takheun, "Assalamualaikum." Sejahtera di atas kan? Nyan kan doa. Tameulakée beusejahtera gobnyan. Meunyoe meunan, meunyoe puntông amalan geutanyoe, keupeue jak bi saleuem keu ureuëng lam kubu? Tanda bahwa geutanyoe mantong na hubungan ureuëng udeb ngon ureuëng maté. Nyan, hubungan ureuëng udeb ngon ureuëng maté. Maka nyang leubeh meuhubungan lom, nyang geupeugah meusti teukeudi tajak. Meusti treb-treb sigoe tajak. Nyan lam kubu nyan, meusti bak kuburan nyan. Na ureuëng syedara teuh nyang taturi atau ngon geutanyoe. Nyan tajak takheun ju, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," takheun kan? Atau, "Ya daral qaumil mu'minin, insyaallah ana bikum lahiqun." Meusti na ngon geutanyoe inan. Nyan tabi saleuem keu jih jeuet-jeuet. Meusti tonan isiwan, "Assalamualaikum ya Ridwan ahlil kubur." Man geutanyong lé ureuëng batat, na geusoe teungku, geusoe. Man deuh tadeungoe keu teungku, meunyoe deuh deungoe neujeuet dah. Bék tanyong nyan teuh. Ladôm na ureuëng trok bak keunan batat, na geusoe teungku, geusoe. Man deuh tadeungoe keu teungku, meusti deuh tadeungoe. Teudiak bak kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geusoe mandum dalam kubu. "Waalaikumsalam ya ahlal dapur." Tajeuet dong. Pageue-pageue reubah. Itih, itih pageue tawak-tawak, keudeh lam keudeh, geurubang-geurubung mantong meja gob. Ha, ni. Geuseuôt na hubungan. Ya, jadi kan roh-roh ureuëng maté nyan na hubungan ngon ureuëng udeb. Man ladôm saboh nyang kon jamaah tanyoe Teungku nyan ladôm hana yakin, geupeugah, "Pane lom ka habéh urusan ka maté kan?" Tanda jih bahwa aneuëk nyang saleh. Ya kan? Ya, geupeugah lhée peukara, nyan hana puntông. Hana puntông na hubungan. Na hubungan amalan mantong. Nyang peurtama, waladin salihin yad'u lah. Aneuëk nyang saleh nyang meudoa keu ureuëng chik. Nyoe keuh laba geutanyoe tameuaneuëk beulahé aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyang saleh nyoe payah that-that tarumpok. Payah that-that tateumeung aneuëk nyang saleh. Karena aneuëk nyang saleh adalah rihun mir rihil jannah. Nyan adalah bau daripada bau syurga. Nya, payah tateumeung aneuëk nyang saleh meunyoe hana tajok bak peundidikan. Nyoe keuh aneuëk nyang saleh bak saboh watée, yad'u lah, imeudoa keu ayah. Leubeh-leubeh malam Jumat, di rumoh Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Allahumma ighfir lahu, ya Allah. Allahumma ij'al qabrahu, ya Allah, raudhatan min riyadhil jannah. Oh Tuhan, neupeugét kubu ureuëng chik lôn, ya Allah, saboh keubon daripada keubon syurga. Wala taj'al qabrahu, ya Allah, hufratan min hufarin niran. Bék neupeugét kubu ureuëng chik lôn, ya Allah, saboh keubon dari keubon neuraka, ya Allah. Neubri, ya Allah, rahmat. Nya keuh luar biasa. Alèh nyan roh-roh ureuëng mukmin cit neukukalon lam kitab. Lam kitab ubit-ubit na nyan. Dalam kitab ubit neueu teuh lam Jawakit Jawahir nyan sang lôn tuan na lam kitab-kitab nyan na. Nyan na roh ureuëng mukmin nyang geubi lé Allah Taala lakée idin untuk woe rumoh. Jadi na nyang geubri jeuet woe eunteuk mingguan, meunyoe basa tanyoe. Na cuti kan nyoe jak keureuja kantô. Ya kan? Ureuëng keureuja kantô kan na cuti. Uroe Sabtu na tamong uroe nyoe. Na tamong kantô. Hana minggu, ka pri dua uroe ka ipupri cuti. Ureuëng lam kubu, ureuëng mukmin na cuti teungku. Cuti kan jeuet woe, lakée woe. Malam Jumaat. Ya, na. Malam Jumaat dia bukan minggu lagi sebab cuti kafé. Teuma hari Jumaat dia boleh cuti dia. Ha, nanggroe-nanggroe Islam uroe Jumaat hana jak sikula. Itanyoe Aceh uroe Minggu pre mandum sebab kafé pre. Uroe Jumaat jak dia. Jameun uroe Jumaat han geubi jak u blang, cuti nyoe. Supaya keupeue han geubi jak u blang ureuëng uroe Jumaat? Peue desya? Desya nyan kon ngon awak geujak u blang. Jak u blang hana desya. Desya karena lalée geulam blang sampai tinggai Jumaat, nyan desya. Maka geupeugah ju peraturan, hikmah, han jeuet jak u blang uroe Jumaat, lheueh Jumaat barô jeuet jak u blang. Leubeh-leubeh meu cukôp hék ureuëng meu. Jameun ngon leumo meu, trut, wi, trut, wi, trut, wi, trut. Alèh nyan watée Jumaat ibang ka hana geujak lé, meusigoe ngon leumo nyang geuduek inan dua. Tong hana tinggai leumo, hana jak Jumaat dah droeneuh, teuma. Untung na ikeu leumo, inoe lheueh Jumaat tuka, droeneuh ikeu lôn likot. Kan? Maka geupeugah malam Jumaat cuti, nyang keujeuet ubena roh, keuneuk ikheun bak lagu lé aneuk miet, beumiet bani lagu bak lôn hai leumo tu. Keuneuk ikheun meunoe. Malam Jumaat ulama peugah jiwoe aruwah. Keuneuk iba? Ya kan? Jak saweue gata, jidong bak pintoe jaroe meulayang ya. Ata ulama peugah ya, ipeugah keu lagu. Di malam Jumaat ya roh-roh nyang geuwoe rata rumoh. Geulakée idin bak Allah untuk woe jak dong bak babah pintoe, untông hana taeu ku. Meunyoe deuh taeu, lagée cerita bunoe ku, tok rumoh. Takheun ju, tatuléh bak babah pintoe, untuk malam Jumat silakan arwah-arwah ke sini, kami mau ke sana. Ya kan? Nyang meusapat dia meuseujid meunduek di Jawa ya. Nyang meuseujid ramé-ramé. Dia nyang hana luwa mana nyang keumah arwah di rumoh. Gambo dilée arwah. Ya kan? Geudong arwah, meunyoe arwah ureuëng syik geujak eu aneuk nyang geutinggalkan. Puatan na kirém doa. Nyang keu nyan nyang peureulée. Maka ureuëng tuha jameun nyoe malam Jumat, malam nyan han geupeusoh rumoh. Malam Jumat artinya di rumoh geuibadah. Baca qul huwallahu ahad 11 goe, geukirém keu arwah ureuëng syik geuh. Ya Allah, neupeutroh, Allahumma ij'al sawaba ma qara'nahu min qul huwallahu ahad, ya Allah, hadiatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, bapak lôn, ya Allah, wa ummi, mak lôn, ha, meunyoe na aneuk nyang saleh ka ijong. Ya Allah, macam sawa neupeugét pahala nyoe, ya Allah. Ma qara'nahu, ya Allah, peue ata nyang lôn baca min Qul Huwallahu Ahad nyoe, hadiatan, beujeuet keu hadiah, ya Allah. Keu soe hadiah nyan? Li ummi, keu mak lôn, wa abi, bapak lôn, ya Allah. Ya Allahumma ja'al qabrahu, ka, ya Allahumma ba'idhu, ya Allah, min azabil qabri. Oh Tuhan, neupeujeuôh azeub ureueng chik lôn daripada azeub kubu, ya Allah. Nyan arwah tina, alhamdulillah, arwah. Nyan nyang na rumoh. Tapi na cit arwah nyan watèe geuwoe trok rumoh nyang gura geudong, mulai mugreb geudong sampai beungoh. Hana sapeue na geu-eu lam rumoh. Model-model tanyoe ureueng inong lawét nyoe ka apa lalè bak TV, bak filem India lah. Ih, teureun. Syamsu Hajil. Lawét nyoe lé peue lom geutai, hana habéh-habéh filem India. Geudong arwah geu-eu, lé arwah putôh asa gadoh. Ha, na arwah lom nyang geuwoe rumoh aneuk ipiep sabu-sabu. Teungoh meuapui-apui rumoh, ipiep ganja. Singoh arwah nyoe teupeu gisa lom bak kubu. Teuh gisa nyan arwah ngon arwah nyan na komunikasi jih nyan. Tayang-tayang apa tadi? Tayang dari ke banda goyan. Alhamdulillah, mantap. Aneuk miet beuklam yo, saboh nyang iwoe i Blang Pidie, saboh nyang iwoe di Kawai 16, saboh bak dayah jih. Alèh nyan na nyang di Lamno nan saboh lé, awak nyoe ka iwoe beuklam Yasin, saboh, saboh, saboh. Yasin na nyang sama dia. Alhamdulillah, ya, keu nyoe geupeuleumah ata kiriman. Seunang geumbira, teukhém, geutanyong bak arwah gadih, blah nang grot ham ka ga. Hana sapeue teuh, oh, pilen dia ai puta. Man teulak ganoe, ka keu dak kuwoe awai pih hana sapeue na, ka keu nonton lôn, lôn tuboh pucok. Takot meunoe na arwah watèe geuwoe meunoe hoyong, api-api arwah. Teuh lé arwah laén, "Oi, kiban goyang, gawat goyang, hoyong that." Lam ma geuikée ko rumoh neumi pih tebu-tebu kupiep kée tiba na udah hoja. Kan? Ai, walaupun kon lagèe nyan tu, tapi kan watèe tabayang bukan lagèe nyan. Menurut kiriman, ya kan? Kan menurut kiriman. Droeneuh nyang teumeung itée, nyang keucok itée. Nyoe seunyum itée bi. Watée ka bri droeneuh laén ka keukron muka aneuk. Nyang dang lam ujeuen, geuha ju babah u langét. Meunurot nyan, meunurot kiriman. Hana peue keunan eu. Nyang keuneuk cok, iya na jadi lé cok. Oh, cok ju seudeukah ngon. Cok ju. Ha, ha. Cok, cok, cok. Cok ju. Ha, nyoe dakwah malam lagi pura-pura dak. Dak bit-bit lagi nyoe. Keugat lagi nyoe ju. Ha, cok, cok. Jép, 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 jép. Jép ju, jép ju, jép. Ka. Lheueh jép peuduek ju lom, bèk glah sabe-sabe bak abang. Mungkin. Keunoe lom. Nyoe keu lagèe nyoe ka seumeubeuet, teuma. Kocit deungoe lom. Nyan mantong hikmah meukawen. Hikmah meukawen rupanya na aneuk nyang saleh. Tanyoe hawa that-that aneuk nyang saleh ni. Nyang keu aneuk nyang saleh nyan uroe nyoe teungku payah tapeugah jih na cetakan jih. Cetak. Tanyoe meuaneuk, nyoe tanyoe meuaneuk. Nyoe haba gata. Ilôn pih meunoe ka sering that-that keunoe ka takeunik lagèe gampông ju tadakwah nyoe kan. Sinoe. Tanyoe meuaneuk lagèe ureueng peugah kueh bolu kan. Inoe pih kheun bôi, kamoe bôi, na ikheun ladôm bolu ikheun. Saban ah. Kueh peugah kueh bolu, yoh gohlom geupeugah kueh bolu nyoe teungku kan jak mita cetakan jih lé. Ah, meunyoe kamoe ideh peue na nyang kheun acuan kheun. Acuan bolu. Geujak ureueng inong geutanyong bak ureueng inong blah deh. Limah. Limah, oh. Beutôi lé kak limah blah deh. Patah kak ti. Hai, hai. Na cetakan bolu bak kah siat, na acuan bolu. Na, padum boh, dua boh. Kabi siat, beutôi lé kak limah, ilôn keunoe teuh keudroe ku. Hai. Kabi lôn teuh ilée siat, kabi keu lôn siat, ilôn meukarat, ka lôn na boh-boh manok tadi. Geubeudôh geucok keuban dua boh goe. Dudoe geujak u keudè geubloe boh manok, boh manok Australia, geubloe boh manok Australia meu-100 boh, atau saboh nyan ju. Ha kan? Ka geubloe boh manok Australia. Ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe paih that ureueng inong hana deungoe dakwah singoh ka jeuet peugah kueh. Ya gura teuh peugah kueh singoh gak peuduek bak keudè, geupeugah nyoe ata bak Teungku Wahid, geumeureunoe. Hana rugoe kah kujak bak dakwah nyoe peugah kueh. Bokat sini kau ni. Nyoe sang ka hana teurimong lé. Tacok boh manok, ya kan? Tabloe saka, tabloe Blue Band, ka taboh lam teumpat. Hum, tabuka boh manok, taplè keunan layar. Jameun geucok canca ngon canca. Nyoe yue gohlom na mixer. Nyoe yue gohlom na mixer, uroe nyoe dumpeue mix. Ha, mix, tapeugah haba ngon mix. Tanyan takocok boh manok ngon mixer. Tajak keudè, tajép kupi, kupi mix, mix mandum-mandum. Meunyoe jameun ngon canca geucawoe. Oh, kadang dudoe leumah akai, geucok puréh. Puréh phon u, geurawot, geuikat meuseutôh neuk, nyang binoe geuikat karet ngon puréh nyan. Meusti payah tagèe bak u, payah meureumpok u, puréh manyang han jigèe ureueng inong, geumita peunyampô puréh saboh nyang tuha kong. Ai geurah beugleh kan? Nyang beu-o na peugah. Nyan nagoi mangalom bak tadong tu. Ah, lheueh geucawoe geukapuek boh manok, ka ibeudôh mandum, ka ancô boh manok, ka masak, meunyoe keuh nyoe, ka lheueh geuboh soda-soda dumpeue. Nyan geucok nyoe teuntèe geuplè lam acuan gunong. Oke, acuan bolu. Nyan acuan bolu nyang ka na gamba. Eh? Na gamba. Peue gamba nyan? Na gamba eungkôt. Na gamba cicém. Na gamba bungong. Na nyang gamba hi boh manok. Ha, nyan kan meunurot nyang taplè, Teungku, ho taplè. Meunyoe taplè lam acuan nyang hi eungkôt, Teungku, watèe jeuet keu bolu, jeuet keu kueh, kueh nyan hi beuh. Hi eungkôt. Meunyoe nyang acuan jih gamba cicém, watèe taplè jeuet keu bolu, hi ci. Meusti teukeudi lam gamba nyan na gamba bui saboh. Ya kan? Meusti taplè keunan, watèe jeuet keu kueh hi beuh. Hi bui. Ya kan? Hai jeuet kueh lé. Meunyoe meunan manusia lagèe nyan. Manusia lagèe nyan. Acuan, adoan, adonan jih, saka jih. Meunyoe basa geutanyoe bunoe adonan kan. Saka boh manok na bak ureueng agam. Nyan, nyan bahan, bahan bak ureueng agam. Meunyoe meunan ureueng inong acu. Meunurot bak geuplè lé ureueng agam. Lahé nyan ho taplè. Meunyoe taplè bak inong nyang salihah, teuntèe akan lahé aneuk nyang saleh. Meunyoe ureueng inong gèt taplè, akan lahé aneuk gèt. Meunyoe ureueng inong hana gèt, acuan lagèe bui bunoe. Nyoe ka lukeuh ureueng inong bui, masalah hantu, dah ureueng inong kaya cikak lôn ramé-ramé, hana soe bantu. Meunurot acuan. Nyan, kan? Meunyoe meunan nyan hadirin yang berbahagia. Uroe nyoe aneuk nyang saleh. Han tateumeung aneuk saleh meunyoe hana tajok bak peundidikan agama. Beudôh jak keubah aneuk bak dayah. Jok aneuk bak dayah. Keudeh bak dayah takeubah aneuk miet, ngak saleh, ngak salihah. Watèe aneuk tanyoe na bak dayah, iwoe teungoh malam, sakét geutanyoe kadang-kadang inoe tajak jok aneuk keudeh ho, tajak jok keudeh Labuhan Haji keudeh, Labu Haji keudeh tajok. Atau keudeh Ula Titi Banda Aceh tajak jok. Keubeutulan yah ka sakét, ka 3 minggu hana leupah sapeue nyoe. Tabeudôh talakèe HP, hana HP droe talakèe HP gob. Ka bi HP siat nyoe telepon keudeh Ula Titi keudeh. Ha, telepon keudeh bak gurèe di Ula Titi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, aneuk lôn si Pulan, Teungku, nyang na di Padang Kling, Teungku, yue woe siat. Bapak ka 3 minggu hana leupah makanan, ka teuéh dan dika éh, Teungku. Nyoe ka lôn ba rumoh sakét, ka lôn puwoe pih mantong hana jih, Teungku. Teungku yue woe siat." Peugah bak aneuk jih. Teungku, Teungku, ideh nyang na di Ula Titi. "Hai Teungku Pulan, droeneuh nyang di Padang Kling ka jeuet neuwoe." Ah, na brat sakét. Beudôh aneuk tanyoe Teungku teungoh malam, poh pané moto teuma dari ideh jak keunoe. Iék laju pat nyang mungken jinumpang bak-bak gob laju Teungku, sa teungoh malam jitreun ideh bak simpang jih. Hana RBT poh 3 malam, siteungoh 4 ngon tapak iwoe keunoe bacut-bacut. Atau di keudè Teunom keudeh. Ideh itreun ijak ngon tapak iwoe bacut-bacut teungoh malam poh siteungoh 4 ngon trok rumoh itok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Teukeujot mak nyan, "Waalaikumsalam." Geubeudôh mak geusok bajèe-bajèe ngon geusok cok jeuet geucok ija utôh ulèe geubuka pintoe. Oh, ka hana meutuwah. Iteugom bak jaroe Teungku icop lé aneuk. Ibeudôh iteugom bak mieng, bak mieng icop. Siblah teuk. Bak idong tiga. Tidong mak geugusok dada, alhamdulillah aneuk. Lagèe lam kulkas tinggai ku. Lagèe lam kulkas Panasonic julok. Leupie lagèe keunong AC nyang peuet PK aneuk meutuah. Di meuseujid 2 PK siteungoh ipakè AC, tapi hai udang, tapi nyoe peuet PK leupie meusasa, dan lam ujoe leupie. Nang até. Itu nyang laén ayah ho mak. Ayah di dalam aneuk meutuah. Keupeue kawoe teungoh-teungoh malam aneuk? Tanyoe treun beuet ka teulat bacut mak. Dan kamoe karena abu surah. Abu surah kitab malam nyoe ka keutrép bacut, tanyoe ka jula lôn tuan woe. Kiet aneuk meutuah, tamong ju dalam, tamong dalam ié abu. Assalamualaikum. Abu karap keunan bi umu nunggu. Uthok-uthok karap. Salam. Ibu dah aneuk yak tui seumayang itu gom abu icom bak abai, icom bak idong, bak mieng. Nyoe ureueng sakét trép bacut meukeumat idong teucok. Bèk neukhem. Sineuk neuhayati taleueng peugah nyoe. Beudôh aneuk neuku yak tui seumayang. Tui seumayang iduek bak ulèe cok Yasin. Yasin. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Trok bak إنما أمره keudéh. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Ayah ka sigoe-goe teuk nafah. Kita eu nafah ayah lagèe elsu ensel pintoe na boh minyeuk. An iet, an iet. Watèe yue lé aneuk, mata ka meumandang, dada ka meugeulumbang, pandangan ka mulai teunang, nafah ka itreun u dada, sigoe-goe teuk keu tanda-tanda ureueng keuneuk woe bak Allah. Jadi tanda-tanda nyoe woe bak Allah macam. Na ureueng peugah meunoe peugah. Watèe tali lidah kan, tali bak reukong. Tameugab-meugab meunoe bak reukong, hana gli lé. Hana meunyum gli nyang keuneuk abéh umu, cit teh. Nah, nah. Oh, ramé ya. Nyang singoh tiga peugah pengumuman pagi. Jih ka nyan keu tanda, hai keu tanda boleh jadi barangkapeue peugah lé Allah. Nah kan? Alheuh nyan tanyoe kan nan-nan tanyoe mandum ka lheueh geutuléh bak ôn kayèe lé Allah Taala, ôn kayèe nyoe jih langèt. Langèt di bak langèt keutujoh. Bak langèt keutujoh jih di sampéng aras. Ka lheueh meutuléh nyang bak ôn kayèe nyan. Bak na ureueng peugah bak